Kota Depok ke kampung Pedurenan ini dalam keadaan sehat walafiat. Untuk prosesi pertama memasuki ruang akad nikah akan kita saksikan terlebih dahulu satu adat istiadat yang kita lestarikan dari tanah Betawi, yaitu palang pintu. Pada para kru palang pintu kami persilakan waktu dan tempatnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, pagi-pagi begini udah datang. Abang dari mana, mau kemana, Bang? Rumahnya ribet bener. Datang ke Pedurenan bawa rombongan sekali. Kalau abang nanya saya dari mana mau kemana, Bang, sudah tentu saya dari rumah, Bang. Tujuannya mau kemari, Bang. Emang abang tahu sama juragan abang? Lah belum, Bang. Kalau abang belum dikasih tahu, sekarang saya kasih tahu, Bang. Bang, beli pepaya matang, beli borongan, beli di kota buat kekawan. Saya datang beserta rombongan, mau minta juragan abang punya anak perawan. Emang buat siapa, Bang? Buat abang? Ya, abang yang bener aja, Bang. Saya udah punya bini, Bang. No, bini saya no, yang kerudungan hitam no. Ada nggak kerudungan hitam no? Nih, Bang, buat juragan muda ini, Bang, nih. Abang tadi lah nih, Bang, nih. Waduh, juragan abang ganteng juga, Bang. Abang ganteng. Bang masih belum matang namanya Aaron. Jangan dibuat bidong, kampung kita sakit. Abang nggak bilang ganteng, saya bilang sinetron. Sama Aliando beda-beda dikit. Wah, benar. Jadi gimana, Bang? Mana perawan juragan abang? Nah itu dia, Bang. Itu dia gimana? Bang naik kereta dari Buaran hari Minggu nunggunya rame. Orang datang yang email udah kagak sabaran nungguin malam pertama. Waduh, saya kira kali ada apa, Bang? Saya takut aja, Bang. Kalau begitu Bang, pantas banget ya, Bang, dah. Orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Kalau Neng Email udah siap nih, apalagi abang Fadil udah siap. Bagaimana kalau langsung kita nikahin? Buset dah, enak aja main tiga-tigain aja. Oh kucing. Ya. Ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya, Bang. Bang beli semangka di pasar Mampang beli 10 berat bawahnya. Bang, kalau perkara nikah mah itu soal gampang. Apa udah tahu syarat-syaratnya? Oh, jadi kalau pengen dapat perawan sih syaratnya, Bang. Iya, Bang. Bang, kena musim panas-panas tetap aja jalanin. Abang minta syarat apa? Tolong sebutin. Abang sewain. Buset dah, Monas dibawa ke Pedurenan. Emang bisa, Bang? Ya ini bawa. Buset, pantas itu ke Jawara juga pulih juga ya. Bang, apa yang mau tanya sama Abang? Tanya apa, Bang? Orang Betawi. Lah kita sama Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi, Bang. Selangkah dua langkah pasti punya mainan. Bang punya tanah tanamin sawit. Baju basah habis mencangkul. Belum sempurna bang kota Betawi kalau kagak bisa main pukul. Lah, kalau bisa main pukul, Bang, sekarang gini aja deh, Bang. Dari Sentul ke Tanah Abang beli bahan cantik dilipat lurus. Kalau emang betul kata Abang, ayo minta pengantin buka sejurus dua jurus. Abang yang bener aja, Bang. Masa pengantin udah rapi-rapi suruh buka jurus? Bang, di mana-mana namanya pengantin udah pasti rapi. Bener kan, Bang? Kan ini bener lupa aja. Ya, uang dari pagi masih bilang bener aja. Abang mau tahu risikonya kalau pengantin buka jurus? Emang apa risikonya, Bang? Bang, ke pejaten jalannya lurus, pulang ke rumah makan lemes. Kalau pengantin rapi buka jurus, takut malam pertama tadi lemes. Lah, iya bener ya. Kalau begitu sampai waktu ini nih. Nih, Bang, nih, mamanya nih. Ini mamanya, Bang. Oh iya. Tujuh gini, nah, Bang. Coba bukan lihat. Eh Bang, kelapa hijau tutup belati, ada perahu lurus jalannya. Udah banyak, Bang, jawara yang pada mati nih, lu lihat jurus-jurusannya. Tuh, cukup, Bang, katanya. Waduh, hebat juga Bang main pukul ya, Bang. Apa, Bang? Hebat. Bang makan soto Bang. Baru setengah matang dimakannya keras. Segitu aja Bang udah bilang hebat. Mau belajar datang ke rumah beras. Nah, iya bener. Emang masih gak banyak beras. Tadi Bang, Jawara aja udah nunjukin mainan. Saya pengen lihat Jawara Abang. Jangan tulang pinggang aja kayak kata lain. Jadi giliran Jawara ini buka jurus. Lah iya. Nih Bang, ayo keluarin Jawara ini, Bang. Lu lihat main pukulannya, tunjukin. Ya, kayak Bang Lain ya. Eh Bang, pohon kelapa hijau ditusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Banyak jagoan udah mati. Nih, lu lihat jurus pukulannya. Gua lihat nih. Oh, Bang, lihat tuh, Bang. Orang Pedurenan tuh, Bang, mainannya, Bang. Ya Bang, jangan banyak-banyak ntar lu gumo lagi. Tuh bang. Jadi mana yang jarang yang bakal naik rupiah duluan? Buset, main rubuh-rubuhin aja aneh. Kalau bakal tahu bang. Abang Taufik, lawan Abang Taufik, berani nggak? Ya udah lawan lah. Biar juragan kita bisa masuk. Gua nggak kasih masuk. Sembarangan aja bang kalau ngomong lu bang. Gua. Bang, orang kurus rambutnya dicocok, buka baju masih kelihatan jelas. Gua punya jurus, jurus Bang Yapak. Kalau lu berani maju, pala lu bisa hilang. Buset, sembarangan aja lu ngomong. Tahu lu bang. Lu tahu sama gua bang? Siapa lu, Bang? Bang, lu bakal kamu sini bang. Siapa yang ketemu gua? Bapak, Ibu, mohon maaf, emang kenal lu dia? Lu bukan anu, Bang. Kenal? Oke bang, kalau gitu lu kenalin bang. Gua anak cabang bukit, kerjaan gua gak kenal hujan, gak kenal angin. Biar kate lu badan ilmu punya masih tetap gua lari bergerak sedikit pala lu gua kantongin. Tuh. Kuat bang, kuat. Kuat yang gede. Lawan, Bang. Eh, Bang, lu nih. Iya, Bang. Peci saya warnanya Gua tahu. Pakai dipaksa. Buset, kecil bang. Sebetulnya silat gua bukan buat berantem, gua terpaksa. Apa boleh Ya, Pak, gimana sama gua? Lu dari Depok ke sini mau ngapain? Ada juragan gua bang, ke Pelanginan, berebut perawan sini. Ah, perawan sini udah ada yang punya. Siapa yang punya? Itu nggak boleh tanya. Eh, buset. Lihat. Ya, bang, jangan-jangan ke potangan lewat bukit hutan larangan. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, sekarang kita buktiin siapa yang mau menang. Bukti, Bang. Lah, iya. Eh bang, jangan coba ngomong lu. Eh bang, pohon mangga banyak ulat bulunya, dibakar Lu tahu? Sebetulnya gua nggak tega lawan lu bang, badan lu aja tinggal tulang. Buset, sembarangan aja ngomong. Banyak bacot lu bang. Gua